Wali Kota Banjarmasin meluangkan waktu untuk melihat proses pelipatan kertas surat suara nang akan digunakan pada pemilu 17 April 2019 nanti. Sebanyak 78 urang terdiri dari mahasiswa wan warga umum pun dilibatkan oleh KPU Kota Banjarmasin dalam proses pelipatan kertas surat suara di Gedung Warga Sari, Taman Budaya, di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina meluangkan waktu untuk melihat proses pelipatan kertas surat suara nang akan digunakan pada pemilu 17 April 2019 nanti. Sebanyak 78 urang terdiri dari mahasiswa wan warga umum pun dilibatkan oleh KPU Kota Banjarmasin dalam proses pelipatan kertas surat suara di Gedung Warga Sari, Taman Budaya, di Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV di sela-sela pemantauan pelipatan surat suara jelang tengah hari Rabu 6 Maret 2019 memadahakan, kunjungannya ke lokasi pelipatan ini untuk memastikan persiapan menyambut pesta demokrasi 5 tahunan di lingkup Banjarmasin telah berjalan sesuai dengan target wan aturan. Menurut Ibnu Sina, proses pelipatan kertas suara ini berjalan dengan aman karena dijaga selawas 24 jam oleh aparat keamanan. Kemudian untuk masuk ke dalam gedung penyimpanan surat kertas suara harus pakai ID card wan meninggalkan KTP. Bila ditemukan surat kertas suara nang rusak atau ada cacat, maka sesegeranya dilaporkan. Kemudian surat kertas suara nang rusak akan didata wan diganti dengan nang hanyar. Sedangkan penggantian kertas surat suara nang rusak, ujar Ibnu Sina, dilakukan dengan mengikuti tata aturan perundang-undangan nang berlaku wan proses pemusnahannya disaksikan oleh pihak terkait. Politisi PKS ini pun berharap dengan adanya persiapan yang telah dilakukan, maka Banjarmasin kada kekurangan kertas suara. Dan menurut Ketua KPU tadi bahwa ini akan didata lagi yang rusak supaya bisa dipertanggungjawabkan, kemudian diganti dengan yang baru, kemudian proses pemusnahannya juga disaksikan oleh. Sekilas saya lihat sudah standar saja dan tentu KPU juga sudah bekerja dengan pengalaman yang ada, mengantisipasi beberapa hal, juga mudah-mudahan bisa sesuai dengan yang diharapkan. Ibnu Sina berharap surat suara ini bisa diselesaikan oleh KPU sesuai dengan target wan jadwal nang sudah ditentukan.